Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January thla ni 14, nithum ni Baibal Thiang relnak Samuel kuatkhat a ngan pathum a hme pakhat in pahra, hleikua in pakul chung. A biatlangpi Pathian nih Samuel a auh. Cun ngakchiapate Samuel cu Eli tangah Bawipa rian kha a ṭuan lengmang ko. Cun cu caan lioah cun Bawipa bia kha a tlawm ngaingai. Langhnak kha a um set lo. Cun khi caan lioah a mit khua hmuh lo hram aa thawk cang caah khua a hmu kho set ti lomi Eli cu amah hmun ah khan a it. Pathian mei-inn cu a mit rih lo i Pathian kuang a umnak Bawipa biakinn chungah khan Samuel cu a it. Cun Bawipa nih, Samuel, Samuel, tiah a kawh i anih nih, Hika ah hin ka um, tiah a ti. Cun Eli sinah cun a va tli i, Hika ah hin ka um, na ka kawh caah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Kan ko lo, va it ṭhan ko, tiah a ti. Cucaah a kal i a it. Cun Bawipa nih, Samuel, tiah a auh ṭhan. Samuel cu a tho i Eli sinah a va kal i, Hika ah hin ka um, na ka auh caah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Kaan au lo, ka fapa, va it ṭhan ko, tiah a ti. Samuel nih cun Bawipa kha a hngal rih lo i Bawipa bia kha a sin phuan a si rih lo. Cun Bawipa nih Samuel cu a voithumnak a kawh ṭhan. Cun a tho i Eli sinah khan a va kal i, Hika ah hin ka um, na ka auh caah, a va ti. Bawipa nih ngakchiapa kha a auh tiah khi tikah Eli nih a hun hngalh. Cucaah Eli nih Samuel sinah cun, Va kal law va it ṭhan ko. Cun aan kawh ṭhan ahcun, Chim tuah, Bawipa, zeitintiah na salpa nih a theih ko, tiah na ti lai, tiah a ti. Cucaah Samuel cu a kal i a umnak ah khan a va it ṭhan. Cun Bawipa cu a ra i a rung dir i voidang bantuk khan, Samuel, Samuel, tiah a auh. Cun Samuel nih, Chim ko, zeitintiah na salpa nih a theih, tiah a ti. Cun Samuel cu a ṭhang i Bawipa cu a sinah a um i a bia kha pakhat hmanh vawlei ah a lohlakter lo. Cun Israel mi vialte nih Dan in Beersheba tiang Samuel cu Bawipa profet ah fehter a si ti kha an hngalh dih. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pakhat a hme 29 in 39 tiang. A biatlangpi Jesuh nih mi a damter hna. Pumhnak inn khan khuazei hmanh ah pial pah loin Simon le Andru inn ah khan an kal i Jeim le Johan zong kha an sinah cun an kal ve. Simon nupi nu kha a rak zaw i ihkhun ah a rak ril ko. Jesuh cu a phak cangka in an chimh. Amah sinah cun an va kal i a kut in a va tongh. A tak linh cu a dai i annih kha a bultawl hna. Zanlei ni a tlak hnuah khan Jesuh sinah cun a zawmi vialte le khuavang nih a tuahmi vialte hna kha an ratpi hna i inn hmaiah cun cu khuami vialte cu an i pum. Jesuh nih cun zawtnak a phunphun in a zawmi mi tampi kha a damter hna i khuavang tampi kha a ṭhawl hna. Khuavang nih khan Jesuh cu ahodah a si kha an hngalh caah Jesuh nih cun a holh in a holhter hna lo. A thaizing cu zingka tein ni a chuak hlanpi ah Jesuh cu a tho i khualeng hmunking ah thlacam awkah a kal. Sihmanhsehlaw Simon le a hawile hna nih cun amah kha an va kawl. An va hmuh tikah mikip nih an in kawl lengmang dakaw tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a leh hna i, Hika hrawng i a ummi khuadang hna zong hi ka tlawn awk an si. Annih zong kha phung ka chimh ve hna awk a si. zeicahtiah anmah phungchim awkah cun pei ka rat cu, tiah a ti. Cucaah Galilee peng kha a tlawn dih i pumhnak inn ah khan phung a chimh hna i khuavang kha a ṭhawl hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ahcun nihin kan relmi Cathiang chungin thlarau thazaang la ṭi hna u sih. Sirah cauk nih hitin a ti: Ka fapa, na zawt tikah rau hlah. Pathian sinah thlacam law aan damter lai. Sirah a ngan 38 a hme pakua, tiah a ti. Nihin thawngṭha ah Jesuh nih Peter a nupi i nu a damternak kong kan theih. Mah nih hin Jesuh zultu hna nih an tonmi harnak, fahnak le zawtnak paohpaoh tawnghtham khawhnak ding caah zei bantuk an harnak paoh kha zalong tein a sinah an put ti kha a langhter. Cucaah Simon Peter nih Jesuh cu a inn ah a ratpi i a nupi i nu cu Jesuh nih a damter colh. Zeicahtiah Jesuh nih a thlacamnak a theih caah a si. Kumzabu pathumnak Khrihfabu i pacan pakhat a simi Mithiang Jerom nih Jesuh cu hika ah hin kan sinah amah le amah aa pekchanh cang tiah a ti. Kan lakah a dir ko nain kan hngal lo tiah John a ngan pakhat a hme 26 ah kan hmuh. A kut kan tlaih khawh lo ahcun a kehram ah kun hna u sih. A lu kan phak khawh lo ahcun kan mitthli in a ke kha ṭawl hna u sih tiah Luke thawngṭha a ngan pasarih a hme 39 ah kan hmuh. Kan sualnak nih rimchia a chuahter nain kan i ngaihchih ahcun amah nih rimhmui ah a kan thlen lai. Cucaah kan kut tlaih dingin Bawipa sinah hal hna u sih. Amah nih a taklin nih Peter nupi i nu cu a kaltak a ti. Jesuh nih a kut a tlaih colh tikah a zawtnak cu a zaam ko. Kan zumhnak ah aa dawh bikmi biatak pakhat cu zungzal a hmunmi le Pathian Fapa nih sualnak dah ti lo cu zeizong vialte ah kanmah bantukin minung ah a cang ti hi a si. Jesuh cu vancungmi khamh awkah si loin minung khamh awkah a rat caah a si. Amah cu aa dawh tukmi le siangpahrang innchungkhar ah a lang lo i a chuak zong a chuak fawn lo. Vatican II nih hin hitin a ti: Amah minung sinak thawngin Pathian Fapa nih minung vialte hi lam pakhatkhat in aa fonh. Minung kut in rian a ṭuan, minung lungthin in a ruah, minung pakhat i thimnak in a cawlcang i minung thinlung in dawtnak a ngei. Gaudium et Spes number 22 ah kan hmuh khawh. Peter nupi i nu a damternak a ruang pakhat cu amah hringtu a nu Mary cung i a lungput kha a lungthin chungah a hngalh caah a si kho. Amah cu kanmah bantuk minung a si caah Simon Peter nupi nu nih a intuarmi kha a intuar ve. Mi tam deuh cu kan lungdongh le harnak kan ton tikah a kan theihthiam khotu kan kawl tawn. Kan intuarnak a hngalthiam khomi pakhatkhat asiloah kanmah bantuk hmuhtonnak a tongmi pakhatkhat he kanmah hmuhtonnak i hrawm cu kanmah bantuk hmuhtonnak a ngei lomi pakhatkhat he bia i ruahnak in kan i hnem kho deuh. Cucaah Jesuh cu kan intuarmi zong tuar ve awk, kan tonmi ton ve awk, amah he bia i ruah awk le kanmah le kanmah intuarnak le fahnak hrawm awkah a chuak. Asinain vanchiat ah micheu cu Jesuh sinah thlacamnak in kan rat tawnmi cu amah an dawt caah a sinah an ratnak in amah sinin thil pakhatkhat kan duh caah a si tawn. Kanmah pumpak herhbaumi ṭhanchoternak ah Jesuh hman kan duh. Tlangbawi pakhat nih Pathian cu a dang mawṭaw spare ke bantukin kan hmuh hram kan thawk tikah amah he kan i pehtlaihnak cu ngaihchiatnak ah a canter tiah a ti. Mawṭaw nih lam cungah a tlik i a ke a per a kuai hlan tiang spare tire cu theih lonak ah a um tawn ti kha kan dihlak in kan hngalh. Cu ve bantukin mi cheukhat cu nunnak a nuam i a nuamh tikah Pathian kha an philh ko nain nunnak ah thlichia le buaibainak a um tikah Pathian sinah philh lo dingin an kawl tawn. Micheu cu nikhat chung Pathian philh an hmang nain zan ah Pathian sinah rak ka philh hlah tiah an nawl tawn. Cuti a si ahcun cu bantuk mi hna caah biaknak cu harnak hmun i thil sawsawh kha a si. Pathian cu vanchiatnak ni ah hman ding a si lo. Amah cu kan nunnak ah nifatin dawt le philh lo ding a si. Caan ṭha ah siseh, caan chia ah siseh, Pathian cu dawt ding le rian a sekhan ding kha a si. Cucaah Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, Jesuh nih a kan tuahpiakmi ruangah midang ca rian kan ṭuannak thawngin thluachuah kan hmuhmi cungah Pathian cungah kan i lawmhnak kan langhter maw ti kha ruat cio hna u sih. A rak ngaitu Khrih ah nulepa unau hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lungdong lungfak in ka um lai lo, ka sinah Bawipa a um. Ka pumsa le ṭhawnnak vialte he amah cu thangṭhat in hla ka sa ve lai. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Bawipa min thiang cu thangṭhat in um seh. Mui lak in ummi a kan kham cang. Ka thangṭhat zungzal lai. Hallelujah, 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 amen. Nuamh lio caan le harnak caan zongah ka sinah a um zungzal. Ka hmai ah kal a ka huhphen tawn. Maw ka Bawi cu tlaihchan tlak Pathian a si. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Bawipa min thiang cu thangṭhat in um seh. Mui lak in ummi a kan kham cang. Ka thangṭhat zungzal lai. Hallelujah, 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 amen. A lianngannak chim khawh ve dingin ka ti khawh a tlawm tuk cang. Ka caan vialte pe dih hmanh ning law zeitluk hmanh a si lo maw ka Bawi caah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Bawipa min thiang cu thangṭhat in um seh. Mui lak in ummi a kan khamh cang. Ka thangṭhat zungzal lai. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Bawipa min thiang cu thangṭhat in um seh. Mui lak in ummi a kan khamh cang. Ka thangṭhat zungzal lai. Hallelujah, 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 amen. Mirang khuahlu Cin hmasatnak hmun Europe ram, Tuluk le Japan. A phun Mirang khuahlu hi a thei in eimi le cite in ciahmi phun tiin phun hnih in ṭhen a si. A thei in eimi Santa Rosa hi a thei a pawl i a pum a puam i a mu a fa i tharhlim tein ei khawh a si. Cite hang in ciahmi a thei a pawlmi phun, a thei a senmi phun, a thei a aihremi phun tiin ṭhen a si. Cite hang ciahmi phun hi Mirang khuahlu hang, wine cite hang ciahmi hna in tuah khawh a si. Khuati. Khuasik caan 40 Fahrenheit tiang le ṭhal caan 90 Fahrenheit karlak ah a ṭha. Ruahti lemah 30, ruahti lemah 30 in 60 tiang a surnak hmun ah a ṭha. Rili in pe 3500 in 6200 karlak ah a ṭha. Vawlei. Ti luhchuahnak a ṭhatnak hmun vawlei a si lai i vawlei tang pe 4.5 in 5 tiang ah vawlei hak pan compacted layer a si lai lo. Theikong caah hin ti a thing khomi vawlei ṭha, vawlei vuat a si a herh. Vawlei thur al pH 4.5 in 6.5 karlak a si lai. Cinnak kong Europe phun hna cu kum hnih hrawng a simi le vawlei ah phummi in siseh, Japan phun cu kum khat a simi siseh, a nge vawlei phunmi in siseh, fur caan le June, July ah tuh ding a si. Khuasik caan ah tuh lo ding a si. Cin tikah aa hlat naih, pe 20 in 24 hlat in phun ding a si. A ci erh zong in tuh khawh a si nain a zat a tlai deuh. A kung zohkhenh ning cin tikah kum khat a simi a nge phummi ci siseh, kum hnih a simi a nge na phunmi ci siseh, a hram a herh ningin na chiah lai i a dong kha na riampiak lai i na tuh lai. A thei a tlai ah a nge kha a herh ningin na riampiak lai. A nge le hnah chungah nika tlamtling tein a hmuhnak dingin a herh lomi nge kha na riampiak hna lai. A thei a tlai ningcang na tuh hnu in kum hnih a rauh hnu ah a cunglei nge in a par lei in an tlai lai. A nge dong deuh ah hin a tlai an tlai tawn. Pe ruk a saumi a nge a donglei pe hnih in pe thum ah an tlai tawn. A nge a ṭhawng i a ṭhami ah hin an tlai duh. Dawm pek ningcang a kung nih a duh cemmi dawm hna cu NPK, phosphate, nitrogen, phosphate le potash hna hi an si bik i Mirang khuahlu ah hin nitrogen le potash hi a biapi bik ngai. A kung nganpi kung khat caah pawng 1.75 in 3 tiang pek a hau i kung khat ah pawng 2.25 pek tikah a thei a tlai khun ti a si. Ti pek ningcang a thei a tlai ning a thei a chuah ning cungah zoh in ti pek ding a si. Thei tampi a tlai ahcun ti tampi pek ding a si. A tlai tuk a si ahcun a thei na lawhpiak lai i a herh zat lawng in na tlaiter lai i ti kha tlawm deuh in pek ding a si. A kung a ṭhan lio caan ah vawlei khua ti a hmuh khawh peng a si ahcun a theitlai a ṭha lai, a thei zong a puam lai. A thei ṭhilhpiak ning Mirang khuahlu a tam u cu a thei ṭhilhpiak a hau tuk lem lo. Asinain tam tuk a tlaimi Japan phun tu cu a thei ṭhilhpiak bang a hau. A chan a sau nakhnga le zungzal in a tlai peng nakhnga. A tlai tukmi kha lawhpiak bang a hau. Zawtnak le rungrul a kung a vit hmangmi a kung vih hmangmi rungrul a tla duh ṭheo. Zawtnak tu cu virus in a rami kung a tawitertu zawtnak rungrul in a thei ah siseh, a kung ah siseh, a thuttertu, a khorhtertu a tla tawn i lothlo zung ah bawmhnak na hal lai. Lawh ningcang April thla in July, August thla tiangah a tlai kha lawh khawh a si. Voihnih in voithum tiang lawh khawh a si. Kung khat ah hin tang 0.75 in 1.5 tiang a tlai kho. Chin hruaitu hna keneh dawh timi cauk chungin Pu Kio Mang kong kan rak chim lai. Pu Kio Mang cu Hakha Sangte chung Lian Nawn hrin a si. Pu Mang Ceu le Pi Ni Tlem nih 1912 March ni 15 i an hrinmi fapa pakhat te a si i a far ah Pi Dar Men a si. Amah cu 1921 kum in American Baptist Mission sianginn ah ca a cawng i 1923 kum ah tangthum a awng nain ramchung ah buaibainak a um caah 1925 kum tiang cacawng loin a rak um. Hakha Anglo Vernacular sianginn ah a kai ṭhan i 1927 kum ah tangnga Falam in a awng. 1930 kum ah tangsarih a awng. Cu a awn kum ahcun amah cu kum 18 a si. A kum a no deuh rih caah rian thiam deuh seh tinak ah Hakha Vuanthok zung ah cazin rian kum khat a rak ṭuan. 1931 kum ah Mi-e peng ramuk bawi rian an ṭuanter. Nupi ṭhit a hung zat cang caah Hakha nu Pi Si Cuai he 1934 kum ah an i um i 1937 March ni 15 ah fapa Khua Kung a hrin. Mah hnu cun Ngun Zing le Ṭial Pen an hrin ṭhan. Ruahlopi ah Pi Si Cuai nih a thihtak caah 1943 kum ah Hakhami Pi Ṭial Cia a ṭhit ṭhan i Pu Sui Khar, Pu Tin Hmung, Pi Bawi Ki le Pi Sui Tangka an run hrin ṭhan. Nuchun ah Khuchah khuami Pi Dar Nawn a ṭhit i Pu Sai Ceu an hrin. Pu Kio Mang cu khuangcawi dah ti lo Lai nunphung a ṭanh bangin Lai lei sunparnak vialte a tlinh dih. A farle Pentiak hi Ngaphai pi bawi Pu Mang Hlei nih a ṭhit ah le Pi Ni Hliang hi Hnaring bawi Lian Cin nih a ṭhit ah puanpar a rak phahpiak veve hna. 1942 November ni 11 ni ah Japan ral cu Hakha khua ah a rak tho. Mah hlan deuh te ah Pu Kio Mang le chungkhar hna cu Kuhchah khua pawng Benepcha ah an rak zaam. Hakha khua cu Facit Japan nih inn le lo vialte duah hrawhpiak dih ding a si caah amah cu Hakha mi zawnruah ah Hakha ah amah lawng a tlung i Japan sinah duahpiak lo ding le hrawhpiak lonak caah a nawl hna. Cucaah Hakha khua a him. Japan ralbawi sin len a rak i thawh lioah Dongva khuami Mawngnak cu Japan ral nih an tlaih i inn pakhat chungah a bing talet in an thlai i a thi dengmang cang. Mawngnak nih a celh na lo tein mitthli he Pu Kio Mang cu a va chawnh. Amah nih innka cu a hon i a va zoh. Mawngnak aa thlai ko kha a va hmuh i Japan bawi sinah cun a va kal zokzok i mah nan thlaimi pa kha keimah minung a si. Nanmah Japan aan bawmtu hna a si tiah pet ko in a chimh caah an thlah ṭhan. Amah um hlah sehlaw tlawmpal ah a thi ding a si ko cang. Pu Kio Mang cu Mi E peng ramuk bawi rian 1931 in 1949 tiang a ṭuan. 1956 in 65 tiang Hakha khuahlun khuabawi rian zong a rak ṭuan ṭhan. Fakpi in a ṭuan i 1937 May nikhat ah King Gregory paruk Coronation Medal cu Magway Mangki nih a pek. 1947 December ni 30 ni ah a rian ṭuanmi ah minthatnak ATM medal cu Governor H.E. Renz nih a pek. 1947 kum ah Falam Zipeng bawi U Ting Maung nih ramchung dai tein a uk khawh ruangah meithal phir le minṭhatnak roca a pek. Mirang cozah uknak in luatnak hmuh khawhnak ding caah Butchuk Aung San hruainak in Chinram aiawh in Pu Kio Mang, Pu Hlur Hmung, Pu Pum Za Mang hna he tiah Shanram Pinlung khua ah 1946 March ni 12 ni ah an kal i March 23 ni ah Shan le Kachin ram upa vialte he bia i ruahṭinak an ngei. Mah hnu cun March 24 ni ah Kawl, Kachin, Shan upa hna he biaruahṭinak an ngei. Hi bantuk in biaceihkhan ṭinak cu an tuah lengmang i March 27 ni ah Kawl upa vialte le tlangcung upa vialte cu hmunkhat te ah luatnak lakṭi dingah lungtlinnak an ngei. March 29 ni ah Kawlram chung miphun dihlak i komhnak Union an dir i President ah Shan Shawbua Sathuai Ting kha an thim. A voihnihnak Pinlung Conference cu 1947 February thla chungah tuah ṭhan ding a si caah Pu Kio Mang, Pu Hlur Hmung, Pu Thawng Za Khup hna he Chin miphun aiawh in an kal ṭhan. 1947 January 25 ni ah rang aa cit i aa thawh. Pamonsawng in Kalewa tiang motor in, Kalewa in Suaicin tiang tilawng in, Suaicin in Pinlung tiang motor he a kal. Cu meeting cu February ni 7 in ni 12 tiang an rak ṭhu. February ni 11 ah Kawlram chung upa vialte cu tonnak an tuah i rampi thantar Union flag kong an i ceih hnu ah Buchuk Aung San nih uknak he pehtlai in tling khitkhet in a fianter. Cu hnu ah February ni 12 zinglei suimilam 10 bak ah Kawlram le tlangcung ummi dihlak lungnge tein umnak ding caah. Pinlung Agreement cu aiawhtu 23 nih minsen an thut. Chinram aiawh in Pu Kio Mang, Pu Hmung, Pu Hlur Hmung, Pu Thawng Za Khup nih an min an rak thut. Atu kan chimmi hi a caang khatnak a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.